Pawan tiang atur-atur, lawakin tiang antuk pangaslokara pangajari umat. Om Swastiastu. Titiang niki ngwakilin makadi yadi Pak Ketut Merakih, matur ring Ratu Ida Dane sareng sami, sinambi ngantos Ida Pranda munggah papuja. Titiang jagi ngaturin Ratu Ida Dane majengan dumun samatra iriki ring Sekanginan genah. Sayang, tahukah beruntungnya aku miliki kekasih seperti dirimu. Selalu rindu, selalu ingin bersama dengan kamu. Takkan ingin aku berpisah denganmu. Bagai terbang melayang, kita berdua selalu bersama, bagai di surga dan takkan terpisahkan denganmu. Hidup ini sempurna, tak ingin lagi meraih cinta, cukup denganmu cinta. Selalu rindu, selalu ingin bersama dengan kamu. Takkan ingin aku berpisah denganmu. Bagai terbang melayang, kita berdua selalu bersama, bagai di surga dan takkan terpisahkan denganmu. Hidup ini sempurna, tak ingin lagi meraih cinta, cukup denganmu cinta. Denganmu bagai terbang melayang, kita berdua selalu bersama. Oh, denganmu bagai terbang melayang, kita berdua selalu bersama, bagai di surga dan takkan terpisahkan denganmu. Hidup ini sempurna, tak ingin lagi meraih cinta, cukup denganmu cinta. Cukup denganmu cinta. Berawal dari tatap indah senyummu memikat, memikat hatiku yang hampa lara. Senyum membawa tawa, tawa membawa cerita, cerita kasih indah tentang kita. Terkadang ku ragu, kadang tak percaya, tapi ku yakin kau milikku. Kau membuatku bahagia di saat hati ini terluka. Kau membuatku tertawa cintamu untukku, untuk kita. Selamat menempuh hidup baru, Ewi. Semoga bahagia selalu. Terkadang ku ragu, kadang tak percaya, tapi ku yakin kau milikku. Kau membuatku bahagia di saat hati ini terluka. Kau membuatku tertawa. Oh, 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 di saat hati ini terbawa, terbawa oleh cintamu untukku, untuk kita. Kau membuatku bahagia di saat hati ini terluka. Kau membuatku tertawa. Oh, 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 di saat hati ini terbawa, terbawa oleh cintamu untukku, untuk kita. Dengarkanlah, wanita pujaanku, malam ini akan kusampaikan hasrat suci kepadamu, Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah, wanita impianku, malam ini akan kusampaikan janji suci, satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Akulah yang terbaik untukmu. Puja menawi té pamargi makadi upacara upakara sané mangkin jagi kamargiang. Antuk punika titiang nunas ring Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun katuran agengan titiang aturin malinggih mriki. Sadurungan acara upakara puniki jagi kawitin, titiang puniki ngwakilin Pak Ketut Merakih jagi matur-atur ring Ratu Ida Dané sareng sami sané jagi kabaktayang antuk titiang madué anak lingsir niki makadi jero mangku murti asih. Antuk punika titiang ngatur makadi niki. Sadurungan titiang matur-atur, titiang ngaturang tamu, ngatur karo. Inggih majeng ring para ratu ida dané sané prasida rauh saking kaler, saking Pamangkalan, lan mugi kawéntenannya sané mangkin puniki. Makadi kakari-kari punika, diakukan sira salah di panjang pribadi. Nah, sané mangkin, menawi pamargi sané sampun dipakatin utawi nglendangin saking titiang nyama suaranya kadi ngwakilin kadi waktu yang bertanding dalam rakyat puniki. Diantukan titiang durung polih mataken napi mawinan sapunika. Rikala kadiangan jero sampun polih mapauluh sareng puniki anak titiang. Titiang durung polih mataken rainane punika, kanuki kantos mangkin prasida kadiangan jerone sane madeg kadi wapane. Mangayu bagia pisan titiang ring pamargi sane asapuniki, duaning manut sakadi pamargi sane mangkin, arsa wiwaha, duaning punika ngiring sareng-sareng kita sungkemin sane mawasta arsa wiwaha. Ampun ingkup pangandikan jerone majeng ring titiang puniki. Paling punika titiang paling mangkin lunasang dengan jerone punapi punika panubaya utawi kasepakatan jerone majeng ring Bapak Gubernur. Titiang atur. Inggih, titiang nunas juga. Ring Ida Peranda Gede, pinaka manggalane yadnya sane suci antikan ring manah. Temes ring Ratu Ida Dane lanang istri adik-adik sane sok semayan titiang ring manah. Sadurung titiang nglanturang atur utawi titiang matur-atur, lamakin titiang antuk panganjali. Om Swastiastu. Punika sampun wénten panumaya mupakat, kanuki ring pasamuan puniki. pengantin, calon pengantin sang istri, ayat jaga, nyihnayang raga. Nénten ja mapamit, nyihnayang raga, jaga alaki rabi. Membangun rumah tangga yang baru. Nénten cuma jagi mapamit, nénten. Jadi puput polih, jadi maturan, puput tetangga. Yén titiang jagi ngaturang mapamit, nénten turun. Saking calon pengantin istri itu malih mapaica réokané kalih mantu, sampun dados mantu. Nah, itu irika mangkin anggéna. Napi wastane sas, sajawané ngantos Ida Pranda mapuja. Nah, sané mangkin menawi ten mrasidayang titiang mataken kami matur ring raga sami secara pribadi. Itu nénten wénten lain patut. Sarana upakara sampun jangkep sami. Pangandika sampun pasti. Ring sore puniki, menawi ten mapuat pisan, titiang ngaturang utawi matur-atur ngeninin sapangrauh titiang puniki. Matur rahayu bagia. Pasuécan Ratu Ida Dané sané sampun katrima antuk mapuput mragih, antuk mapuput mragih, ngaturang. Sadurung titiang jagi nginep puniki, mangkin ngantosang mangurusan pramidi mapuja lan upakara upacaya sané kamargiang. Panglingsir antuk jero panglingsir dué niki. Mangda sareng-sareng mengalami tes panas. Angkat. Angkat ke bawah. Ya, buang benangnya. Sama juga cewek. Kiri. Ya, ini tangan kanan, tangan. Nah, cowok sudah. Masih tangannya. Oh, ten, lagi ngelukat. Lagi ayak musen, niki lagi ngelukat. Ya? Inggih, niki sampun kado. Ngiring nyarengin makadi calon nganten kue jadi maturan putra indike ring sanggah. Nawegang pasemetonan saking pengawake, niki menawi sauh wonten genah niki ring jaba sanggah. Ayo, ayo. Nganten. Hah? Oh. Aku dorong tuh. Belum. Nanti dorong sih ada. Sané mangkin wantah kalian kuangen calon pengantin bui, kuangen bui. Kuangen. Balik kuangen nih. Deketin, deketin. Deketin. pengantin istri yang mapamit ring sang ayah sané lingsir. Sekali lagi, sekali lagi ya. Efek sedikit, sekali lagi, lagi. Ya. Pelantikan sakadi calon mempelai, calon pengantin ini sampun wau mamargi ka paica tirta sareng kajayan-jayan antuk tidak. Sané mangkin kalanturang acara dué, sadurung kapatik puniki okan saking Bapak Uskup Merangkih. Karena Ibu, sila Ibu Wayan Rupini ya. Oh, Nengah. Oh, Nengah Rupiati. Sané mangkin jaga kamargiang puniki sané mawasta matukar cincin sapunika. Nggih. Kalah kerasan. Roda bahagia terpancar dari anggukan. Saat ku pasangkan pasang cincin di jemari. Terima kasih kau terima pertunangan indah ini. Bahagia meski mungkin tak sebebas merpati. Dan ku bertanya, maukah kau terima pinangan tanpa sisa cinta yang lain? Rona bahagia terpancar dari anggukan. Saat ku pasangkan pasang cincin di jemari. Terima kasih kau terima pertunangan indah ini. Bahagia meski mungkin. Kang saking jero lingsir sané mangkin utawi keluarga terdekat, Guru Pangku terus. Menerima sakadi calon mantu, sané ini menerima calon istri yang tercinta. Nah, untuk malih punika tunas titiang majeng ring Ratu Ida Dané sané prasida ngiringang ngrentebin sané mangkin puniki. Sané mangkin puniki galahé sampun mawasta puput, sané mawasta arsa wiwaha, sané kasiratin antuk Ida Pranda Gedé Putra Pidarta saking Griya Pagesangan. Galahé puniki sané mangkin sampun macihna puput, serah terima sané mawasta tukar cincin sampun, sané mangkin kadi Bapak Ketua Perangkih sampun pastika sareng Ibu Nengah menyerahkan utawi nyerahang puniki okané jaga alaki rabi sareng I Gedé Suardika. Ayo Ratu Ida Dané sareng sinamian puniki makacihna sané mangkin sampun dados bakal calon puniki durung mau Ida Dané bakal calon suami istri. Wénten sampun pinaka sah. Ayo bali sapunika titiang nunas ring Ratu Ida Dané Agung Alit Lanang Istri, titiang sané matur-atur. Menawi wénten atur titiang sané nyuda kalmu tan manut ring tata sané basa. Titiang punika sadéwékan katur wimuda pisan durung katas ring matur-atur, wénten punika. Menawi wénten atur titiang sané iwang, sané langkung, titiang nunas mangda prasida Ratu Ida Dané maripurnayang ring sajeroning kayun. Anggé titiang mangkin duaning puniki nénten titiang sané mabuka gumi, puniki jero lingsir sané mabuka, pastika jero lingsir sané jagi nyineb acara puniki. Raris. Inggih, matur suksma titiang ring Jero Mangku. Terus ring Ratu Ida Dané sareng sinamian. Napi sané sampun kaindikayang ring Jero Mangku sané wau punika, puniki calon mempelai sané istri, puniki sampun katrimayang ring calon mempelai sané lanang. Nanging puniki titiang nunas, nrimayang puniki. Titiang puniki pasuécan saking pasemetongan utawi guru rupaka saking calon mempelai calon istri punika, keni prasida, napa wastané, inggih, nyarengin sakadi calon mempelai calon istri puniki nyupport sapunika. Mangda napa wastané, wénten semangat. Inggih titiang wantah sarengake taler ayu bagia pisan. Suwadi-wadi taler ayu bagia pisan. Mula puniki motivasi titiang ngiring sakadi keluarga saking pradana sampun rumangkep sareng purusa puniki, sami mangkin puniki tugas titiang. Sami kita nyelonge. Inggih, betul. Nah, sami sampun puniki terima puniki saking pradana atau purusa puniki sampun kamargiang. Sami mangkin puniki menawi nguningin antuk pamargi. Nguningin antuk pamargi puniki ngamargiang sami mawasta makunyit magladi punika mangkin sawus ngamargiang pawidi widana ring purusa. Nah, punika wénten nglanturang pamargi pasima krama. Wénten makadi pengisi tang riki mesti jauman, ya kan? Tapi kok, riki mesti jauman, punika irika jagi ngamargiang makunyit magladi punika. Nah, punika menawi te napa wastané pasemetonan saking marang iriki. Niki sami prasida rauh. Wénten sarengake, nggih. Menawi, dados pangibuh menawi titiang, nggih. Nah, menawi punika, napa wastané sami katur-atur titiang, taler ngeninin antuk pamargi matur-atur ngiring rumangku, remes ring Ratu Ida Dané sareng sinamian, sinah akéh kakirang-kakirangan antuk titiang matur-atur, nggih. Antuk kanambetan titiang, titiang purun di titiang mitep, duaning punika ngurunang déwék matur-atur. Akéh kakirang-kakiranganipun titiang nunas geng rena sinampura banget-banget. Inggih sami mangkin wénten sios jagi aturang titiang, titiang nunas geng rena sinampura banget-banget. Sumali jagi mungguran matur, nunas suksma pamit, majeng ring Ratu Ida Dané sareng sinamian. Durung titiang jagi nunas suksma pamit. Om Santi, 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 Om. Matur suksma. Kadi kasiramin tirta sanjiwani, galang apanang karasayang. Samilir anginé ngetisin awaké, ngaé luluh anyut tresnané. Yéning suba ulian manah ané suci, sinah kanemu bagia. Ilangang kenehé ané boya-boya, apang ajohin sengsara, pang bagia ané lakar nekain. Telung warsa suba, tusing ja marasa, tiang nampingin ragan beli. Idup bareng-bareng, ngedem suka duka, nindihin tresnané sujati. Sing ada sangsaya, sing ada cemburu, ané makada biyutan. Tresna lan sayangé suba mabesikan, raket rumaket makilit, suksma beli, nak muani ané sujati. Dumugi ja asung wara nugraha Hyang Widi. Beli tresna kanti giginé betelah pawang. Kéto masih tresnan tiangé tekéning beli. pingin ragan beli. Idup bareng-bareng, ngedem suka duka, nindihin tresnané sujati. Sing ada sengsaya, sing ada cemburu, ané makada biyuta. Tresna lan sayangé suba mabesikan, raket rumaket makilit, suksma beli, nak muani ané sujati. Dumugi jang asung wara nugraha Hyang Widi. Beli tresna kanti giginé betelah pawang. Kéto masih tresnan tiangé tekéning beli. Kukuh ajak selantang tuuh tiangé. Dumugi jang asung wara nugraha Hyang Widi. Beli tresna kanti giginé betelah pawang. Kéto masih tresnan tiangé tekéning beli. Kukuh ajak selantang tuuh tiangé. Kadi kasiramin tirta sanjiwani, galang apanang karasayang. Samilir anginé ngetisin awaké, ngaé luluh anyut tresnané. Yéning suba ulian manah ané suci, sinah kal nemu bagia. Ilangang kenehé ané boya-boya, apang ejohin sengsara, pang-pang bagia ané lakar nekain. Telung warsa suba, tusing ja marasa, tiang nampingin ragan beli. Idup bareng-bareng, ngedem suka duka, nindihin tresnané sujati. Sing ada sengsaya, sing ada cemburu, ané makada biyuta. Tresna lan sayangé suba mabesikan, raket rumaket makilit, suksma beli, nak muani ané sujati. Dumugi jang asung wara nugraha Hyang Widi. Beli tresna kanti giginé betelah pawang. Kéto masih tresnan tiangé tekéning beli. Seket makilit, suksma beli, nak muani ané sujati. Dumugi ja asung wara nugraha Hyang Widi. Beli tresna kanti giginé betelah pawang. Kéto masih tresnan tiangé tekéning beli. Kukuh ajak selantang tuuh tiangé. Dumugi ja asung wara nugraha Hyang Widi. Beli tresna kanti giginé betelah pawang. Kéto masih tresnan tiangé tekéning beli. Kukuh ajak selantang tuuh tiangé. Dengarkanlah, wanita pujaanku, malam ini akan kusampaikan hasrat suci kepadamu, dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah, wanita impianku, malam ini akan kusampaikan janji suci, satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Akulah yang terbaik untukmu. adalah satu cinta yang kau beri sejak dulu kan tetap ku jaga selama-lamanya tanpa batas waktu. Cinta kita, cinta yang terindah. Sungguh kau satu-satunya. Kisah kita, kisah yang terindah. Ku ingin selamanya di dalam cinta. Cinta sempurna. Kau jadikan aku wanita yang terindah di hidupmu. Selalu kau jaga penuh cinta dan selalu kau bawa bersama selamanya. Iringi langkahmu, cinta kita takkan pernah berakhir. Sungguh kau satu-satunya. Wow. Kisah kita jangan pernah berakhir. Ku ingin selamanya di dalam cinta. Cinta sempurna. Cinta kita takkan pernah berakhir. Sungguh kau satu-satunya. Oh, kisah kita jangan pernah berakhir. Ku ingin selamanya di dalam cinta. Cinta sempurna. Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu, tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Takkan habis sejuta lagu untuk menceritakan cantikmu. Kan teramat panjang puisi untuk menyuratkan cinta ini. Telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia, karena telah kuhabiskan sisa cintaku hanya untukmu. Aku pernah berpikir tentang hidupku tanpa ada dirimu. Dapatkah lebih indah dari yang kujalani sampai kini? selalu bermimpi tentang indah hari tua bersamamu. Tetap cantik rambut panjangmu, meskipun nanti tak hitam lagi. Bila habis sudah waktu ini, tak lagi berpijak pada dunia, telah aku habiskan sisa hidupku hanya untukmu. Dan telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia, karena telah kuhabiskan sisa cintaku hanya untukmu. Untukmu. Hidup dan matiku. Bila musim berganti, sampai waktu terhenti. Walau dunia membenci, ku kan tetap di sini. Bila habis sudah waktu ini, tak lagi berpijak pada dunia, telah aku habiskan sisa hidupku hanya untukmu. Telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia, karena aku habiskan sisa cintaku hanya untukmu. Karena telah kuhabiskan sisa cintaku hanya untukmu. Ini adek nggak sopan nih, dua orang disalip nih, nggak sopan ya nih. Nggak dong, ya. Gimana? Adek nggak sopan. Dua kakaknya disalip. Kalau kita gimana komennya? Ya, nggak sopan dia. Hah? Nggak sopan juga? Tapi ikhlas, tapi ikhlas. Harus cepat disusul ya. Harus cepat disusul. Disusul ya.